1849. Le monde n'en veut plus. Les vieilles tyrannies croulent à la voix du canon. Les trônes et leurs rois passent aux gémonies, comme les dieux que Rome appelait ses génies, lorsque le Christ chassa ses dieux du Panthéon. Le monde n'en veut plus. Leur culte doit s'éteindre. Ce culte est une impiété. Fléchit-on le genou? Peut-on parler ou craindre quand le courroux du monde, à cette heure, ose atteindre les despotes fuyant devant la liberté? Le monde n'en veut plus. Il faut que sous sa haine tombe le monstre féodal, qu'il ait une mort prompte et que sa chute entraîne celle des vains appuis que l'intérêt enchaîne au fantôme avili de son pouvoir fatal. Qui n'a pas entendu cette clameur immense? Ce cri est venu des bords lointains, le cri des nations qui regardaient la France, digne, porter la main où gisait sa souffrance. Qui n'a pas envié la France et ses destins? Autrefois, elle aimait à voir rouler les têtes. L'échafaud la régénérait. Aujourd'hui, convoitant mille nobles conquêtes, elle bannit un sang quand ses étranges fêtes, sa liberté sauvage, à long flot, savourait. Mais la contagion des sublimes pensées franchit les monts italiens. Ces villes qui pleuraient sur leur gloire passée, Gênes, Venise, Rome, aux splendeurs éclipsées, à la face des rois ont jeté leurs liens. Puisse le Capitole admettre en son enceinte les héros de tous ces hasards. Ô Romains, combattez pour votre cause sainte. Nouveau triomphateur, on doit fouler sans crainte la terre généreuse où marchaient vos Césars.